Дзӕбӕх у, Юрий, фехъуыстам дын дӕ хабармӕ ма нӕ лӕмбынӕг иу хатт радзур, куыд ӕрцыди, цӕй тыххӕй дӕ фестъраф кодтой? Хӕдзар мӕм газ нӕ уыди, суг ӕндзӕрстон. Хъӕдмӕ ацыдтӕн уазикыл, бортовой уазикыл мӕ суг ракодтон, мӕ суг ӕрцӕйластон. Мӕнӕ хъӕдгӕстӕ ӕрцахстой. Хъӕдгӕсимӕ зиан йемӕ баныхас кӕнынмӕ рацу-бацу кодта ӕмӕ телефонӕй менттӕм адзырдта ӕмӕ менттӕ схӕццӕ сты. Мӕнӕ делмӕ баластой. Мӕнӕ дыууӕ бӕласы йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Уынгӕ дӕр ӕй фӕкодтой, менттӕй сӕлӕй дӕр федтой уыцы дыууӕ бӕласы, сӕ къамтӕ сын систой. Мӕ дзы мӕ делмӕ нӕ куы баластой, уӕд делы ма сыл бафтыдтой цалдӕр бӕласы. Условно скодтой. Афӕдз афӕдз надтой мӕнӕн дӕр ме фсымӕрӕн дӕр. Мӕ уыцы афӕдз дӕр фӕци, все, мӕ та ныр ног закъон рабадтис. Мӕн 832 тысячи штраф уыдис, мӕн уыцы уый тыххӕй ныл суд скодтой, уыцы сугхъӕды тыххӕй. Мӕ кусгӕ дӕр кодтон, сӕхимӕ дӕр сын куыстон, хъӕдгӕсӕй дӕр куыстон. Валчикӕй сын куыстон, посадкӕ кодтой, иу посадкӕ дӕр иунӕгӕй кодтон. Уӕлӕ бирӕ зӕнгӕ иу лӕппу, уый дӕр хъӕдгӕсӕй куыста, уым нӕ хистӕр уыдис. Мӕ йой дыууӕйӕ дӕр куыстам, посадкӕ кодтам. Се цот тисы бӕлӕсты дӕр посадкӕ скодтам. Мӕ загътой, бафиддзыстӕм, уыдон дӕр нӕ бафыстой. Мусоры тыххӕй дӕр хъӕды адӕм бадынц, иууылдӕр улӕфынц мӕ мусорӕй бацонтӕ уыдис, уыдон дӕр мӕ бафснай кодтой, тыххӕй дӕр бафиддзысты. Мӕ уый уыдонӕн дӕр ницы бафстой, вообще дӕр ницы. Раст дӕ бамбӕрстон, иу хабарӕн дын дыууӕ хатты тӕрхон скодтой, нӕ? Ну, афтӕ уай. Машинӕ бафарстай, цӕмӕ у афтӕ? Нӕ. Фехъуыстон, фондз сывӕллоны дын и. О. Афтӕ у. Мӕ сӕ уӕд нӕ бафарстай, ну, куыд ӕй ӕмбарын, уӕд хӕдзары газ нӕ уыди, нӕ? Нӕ, газ нӕ уыди. Уӕд мын уыди ӕртӕ сывӕллоны. Уӕд мын сты фондз. Мӕнӕ мӕ куы цахстой сугимӕ, уӕд мын ӕртӕ нӕ уыдысты, мын сты фондз. Ӕртӕ чызджы мӕ дыууӕ лӕппуйы сты. Мӕ сӕ уӕд нӕ бафарстай, ома, ну, сывӕллӕттӕн хъарм хӕдзар куыд скӕнон? Нӕ, нӕ сӕ бафарстон, ницы, вообще дӕр сӕ ницӕй бафарстон. Сразу сӕхӕдӕг дет кодтой, афтӕ сӕ скодтой иууылдӕр. Уӕд афтӕ уайы, дӕуӕн дыууӕ бӕласы тыххӕй штраф скодтой, ноджы ма дӕ ну, ахӕстоны фӕцӕйбадын кодтой. Ныр та чидӕр хъӕд фӕлдахын, ӕйттӕй мӕ сын ницы кӕнынц, нӕ? Ко ластон суг-иу раластон. Афтӕ нӕ зӕр нӕ раластон, фӕлӕ раластон суг. Ӕз хъӕд нӕ ластон, фӕлӕ мын ӕркуыд ласынц адӕм йе дыдзӕгтӕ, фурӕтӕ ӕмӕ йе дыдзӕгтӕй куыд ласынц хъӕд, афтӕ йӕ точно никуы ластон. Стурцӕ миллионтӕ дӕр нӕ бакуыстон. Раластон уымӕ хъӕд никуы раластон, суг раластон. Сугы тыххӕй лидзджытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ нырӕй куыд ласынц, афтӕ йӕ точно никуы ластон. Ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн ничи уӕлемӕ. Мӕнӕ иунӕгӕй мӕхӕдӕг кусын, мӕхӕдӕг нӕ бакусон, мӕ сывӕллӕттӕ уӕд низ бахӕрзт. Мӕ афтӕ ластон, суг-иу раластон, уыди-иу ме раластон, ме райкодтон, мӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг фаг уыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ ныр куыд ласынц, афтӕ точно никуы ластон.